Hello, loite ho, tuni hin film nomtah khat, 777 Charlie explain nabol u hite. A film hung kipat pan hin, in changseh a um khat hi hung kimun ahi. Hichea chun uicha tamtah jong akihen in, uicha ho chu suhgenthei a um ahiuvin ahi. Nikhat hi uicha khat hin window glass ahin tum keh in, ama jong hiche in a kona chun alhaimang paipai tan ahi. Hichea chun kitup tah le chamdel a um vengsung khat hi hung kimun ahi. Hichea chun Dharma kitipa jong achengin ahi. Ama hin ahinkho hin kipana himhim aneipon ahi. Dharma hi aneo laiya chu a-inkote sese hi car accident a ana thiu ahitai. Ama hin imadang abolpon, jingkah tho tho le bu aneh a, aneh achai chai le natong a che a, natoh akichai chai le in ahung kile a, beri achem a, ju adon a, hitiho achai chai teng a imut chu ama toh thupi pentah chu ahi jengin ahi. Dharma chu avengsung mite toh jong chun akihoupon, chule loi jong koimacha aneipon ahi. Ajeh chu ama hin ahinkho a koimacha himhim athei nom lou. Hitia koima toh kihou louva loi le pai behel a ahin jing vang chun ama hi ahimo dehpon ahi. Dharma hin anatohna a chun nikhat cha jong leave akilah khapon ahi. Hiche company uva chun ama hi best employee khat jong chu ahin ahi. Hitia koimacha toh kihou louva hinkho aman jeng chu ama dinga hin ahahsa lheh jengin ahi. Ajeh chu ama hin kaloipa ga ati ding cha jong mihem aneipon ahi. Hiche ho jouse hi uicha hin ahinkho hi ahin khelpeh ding ahin ahi. Dharma hin ahet lou vanga hin niseh le uicha hi avah avah jengin ahi. Ajeh chu aneh mo ho hung paidoh jeh chu uicha hin aneh aji. Hiche jeh a chu uicha hin Dharma hi avah apa dan a ahetna, anung hi asuh tunga ajui ji ahi. Nikhat hi vengsung a chun local politician khat hin concert khat agongin ahile, miho chu athanom thei lheh uvin, akipah thei lheh jeng uvin, achoh lheh jeng uvin ahi. Concert bol ho chu la choh thet in alha uvin, alam uvin, vanchung langa kap jing thei thei ho chu akap jing uvin ahi. Hitia vengsung uva concert lentah uma miho athanop thei vang chun Dharma hin imacha ana gelpon ahi. Mihon atep jongle ama anompon ahi. Jan ahung hitan, thil kilha gin ho le vanchung langa thil kikap ding ho chu achoh val jengin Dharma chu a imu thei tapon ahi. Alangkhat a uicha jong chu thil kikap ding ho le thil kilha ding jeh chun akichah in aum thim be tan ahi. Dharma jong hitia a imut thei lou hel phat chun lunghangin concert kibolna langa chun lunghang tah in ache tan ahi. Concert bol ho chu khat khat in agavoh in, hitichun concert kibolna thil jouse ho chu ahin jep teltel in, lai ho chu ahin jep teltel in ahung doh tan ahi. Hitia Dharma in thil jouse ahin suhthip phat chun in langa chun ahung kile tan ahi. Uicha chun thilsoh jouse chu aven ahile, Dharma hi apu a kisem ding chu ahin lunggot tan ahi. Ajinga pat chun uicha chun Dharma chu suhtungin ajui jeng tan ahi. Iti anodoh vang anodoh jou pon ahi. Ama jong achena tina chun tichun ajui lele jengin ahi. Dharma chun uicha chu athei da lheh vanga chun uicha chun Dharma nung chu ajui teitei jengin ajui lele jengin ahi. Nikhat hi Dharma jong anatohna a kon chun ahung kilen ahile, uicha chun ahin jui kit in ahi. Avengsung uva pasal khat chun bike hattah in ahin tol in ahile, uicha chu atat kha tan ahi. Hitia vengsung uva accident aum phat chun miho chun ahin dellut pai ngal uvin ahi. Miho chun uicha chu aseise deh uvin, agaosap tauvin ahi. Dharma jong chun uicha chu khatvei aga ven hinlah adon pon, in a chun thipbeh chan alut tan ahi. Dharma chun agel gel in ahile, hitia uicha athamlo ding aumlou phat chun ama jong uicha chu alungset in, agari a chun ahengdoh in, uicha jenji ho khat koma hin agajensah tan ahi. Uicha chu gel sangin aha kisuhkhah pon, hijeh chun ajen dam pai tauvin ahi. Dharma jong atoh ding atoh chai phat chun uicha chu dalhah a in langa che ding ati tan ahile, doctor pa Ashwin chun hitia uicha dalhah ding chu anom tapon ahi. Dharma jong doctor pa koma chun uicha hi keiya ahipoi atin ahi. Doctor pa jong chun Dharma koma chun, uicha hi keihon jong kasin theilou diu ahi, ajeh chu ka uicha sin u atam val jenge atin ahi. Doctor pa jong, uicha hi nangin ana koi poupouvin, ithemkhat a kivah ding ahung hol um ahile kahin hetsah ding ahi, atin ahi. Dharma jong doctor pa koma chun, ka vengsung uva hin uicha vah ding akiphal poi, atin kilepna ding chu ahol tan ahi. Aman jong ipi asei a ijat asei vanga chun upai aumpon, hijeh chun adacham lel in uicha chu asangkhol a chun ahin tumin, in langa chun ahin kipui tan ahi. Dharma jong hitichun uicha chu ngailutna neilou tah in theida sasan ahin sin pan tan ahi. Uicha chu alip lheh jengin, aum jong um thim thei pon, tichun alhai lele jengin, alip lheh jengin ahi. Dharma chu asugenthei lheh jengin ahi. Uicha chu TV a buhbang ho umna hung kimu tengle, atha anomin akichomin, ahap hap jeng jin ahi. Uicha hin buhbang lah a um a, kichep ding chu alunggot dan ahi. Hitia uicha umchan chu Dharma jong chu achim lheh jeng tan, nikhat hi aman jong park in apuiyin, alhan, ahung jam mang tan ahile, chapang khat hin bag a chun ahin pohpeh kit in ahi. Aman jong ijat abol vangin uicha masanga chun ajamdoh thei didi pon ahi. Doctor pa toh ana kitepna ni li jong chu ana val tan, hapta ni langpi hi ana che tan ahi. Hinlah doctor pa a kona imacha hetsahna hung pon ahi. Hijeh chun aman jong doctor pa chu akol in, uicha chu aganna thei lang pen a ahithei ding khat ahin ngaito dingin aseiyin ahi. Doctor pan jong Dharma koma chun, uicha hi agong val jenge, hitia agon val le koiman dei ponte, hijeh chun themkhat beh ana vah thao jep in akichoh hon adeina dingin atin ahi. Phat niti chan chu Dharma chun uicha chu aneh neh ana nehsah jin, hinlah tua pan in vang uicha chu an phatah in apeh in, athaona teitei ding chun avah tan ahi. Hitia Dharma in uicha hoitah a ahin vah phat chun, uicha chu ahung thao in, ahung len tan ahi. Doctor pan jong na ana in uicha kivah ding chu inko khat hi ahin mu tan ahi. Tua abol ding pen chu umchan jeh ahil ding bou chu ahitan ahi. Uicha kivah ding te hin, uicha ahung vet ni uva hin, uicha chun Dharma insung chu ana suthang deh, ana suchap jengin ahile, akivah ding te chun, hiche uicha vang akihil lou hi bouve tin, uicha chu akichoh nom tapouvin ahi. Dharma jong chu uicha chunga chun lunghang lheh jengin ahi, hinlah ajoh lhah teitei ding chu angaito in ahi. Doctor pan jong Dharma chu ahin kol in, dog license sem in lang chule uicha nei dihtah nahi tengle akivah ding chu hol in, atin ahi. Hitichun Dharma jong chu license sem ding chun ache tan ahi. Animal Rights Officer Devika chun Dharma kom chun, uicha min hi ipi ham, atin ahile, Dharma chun sei ding ahetapon, uicha min chu ahetapon, ajeh chu uicha hi amin kiti ana sah lou. Dharma jong chun lungdon man chun, ka uicha min hi Chuchu ahi, atin ahi. Devika chun Dharma chu akihohona a kona chun koimacha thu la lou ahi dan chu ahedoh in ahi. Ajing nikho chun Devika le aloi ho chu Dharma kom chun ahung uvin ahi. Uicha chu phatah a ahil nam, phatah a asin nam ti chu ahung vet u ahi. Hinlah, koi hil mala chun ama chu chapden ana um in ahi. Devika chun Dharma koma chu hitia uicha phatah a asin lou hi punishment akipe ji, atipeh in ahi. Devika ho achedoh chun uicha chun ajui paipai in, Dharma jong uicha kom chun chen lang hung kile tahen, tin asen jahjah in ahile, Dharma chu alung ahung vai in alhu tan ahi. Uicha jong chun Dharma ahin pohnau gari chu anung ahin delpeh in ahi. Hospital a chun Dharma chu koima avesui ding insung mi aneipon ahi. Hinlah uicha chun dalha louvin Dharma chu ana ngah jingin ahi. Uicha umchan chu Dharma jong chun aven ahile, uicha chu ahin lungset in ahin ngailu pan tan ahi. Hitia uicha hin ngailu pan bep chu doctor pan jong uicha kichoh ding chun inko khat chu ahin pui kit in ahi. Hiche chung chun vang uicha kichoh ding tia chun uicha chu akichoh tauvin ahi. Dharma in jong a-it lheh jengin sei ding vang ahepon ahi. Uicha toh chun akigal vetpeh lhon in ahi. Ni ijat ham khat che jou chun Dharma jong chu a-uicha dinga paper khat sign dingin ahin kou uvin ahile, ama jong uicha kivah ten lang chun ache tan ahi. Uicha in jong Dharma amu mu chun akichom in akipomsah in, Dharma in jong ahin kipom paipai tan ahi. Akivah te jong chun imacha aseipouvin ahi. Ajeh chu uicha chun akivah te chu asuhgenthei lheh a, insung jong chapdeh a alhapeh. Dharma jong ahinkho hung kikhel tan ahi. Tila changseh a kihoupi ding beihel a kipah lou tah hinkho mangpa chu uicha jeh chun ahung kipahdoh in hinkho chu nomtah in ahin mang tan ahi. Dharma in jong uicha chu Charlie asah tan ahi. Ami vet nom penpa Charlie Chaplin a kona aladoh ahi. Nikhat hi Charlie chun Dharma natonga ache ding chu anom tapon ahi. Hinlah Dharma chun Charlie chun ipi abol hi, ipi agel hi chu ahepon ahi. Nidanga abol ji ngai bang chun ball chu aga pai in ahile uicha chun aga la tapon, alum thim be tan ahi. In lang ahung kile hin uicha chu jingkah adalhahna mun mama hin ana lum nalai in ahi. Dharma chun uicha chu ball akival khah kit hinte tia agel ahi. Hijeh chun doctor pa koma chu phatah a asin lou jeh chun ngaidam athum in ahile, doctor pa chun Dharma koma chun, ball aval ahipoi, na uicha hi cancer vei ahi, atipeh tan ahi. Dharma jong akinglah jengin ahi, ajeh chu uicha chu phatah a asin ahi. Iti tobang natna chu vei thei ham tin alungdong lheh jengin ahi. Doctor pan jong Dharma koma chun, nang themmo ahipoi, genetic disease hi uicha ho hi avei jiuve, atipeh in ahi. Hiti ho jouse hi apatna langa uicha vahpa a kon chu ahitan ahi. Cancer hi atahsa chunga hi kithethang ahitan, lou ho hin na uicha hi hinsotna apeh jou lou ding ahi, atipeh tan ahi. Dharma jong chu bol ding hilouvin amo lhaseh jeng tan ahi. Ajeh chu akipana pen uicha hin uicha kisan in adalhah ding chu agel in ahile vangse akisa lheh jengin ahi. Aman hitia akimo lhaseh seh sang chun thil khat bol ding ahin ngaito tan ahi. A uicha hi snow buh bang lah a pui a, athanopna lam tah a kichepsah ding hi ama lunggot ahitai. Ajeh chu TV a buh bang lah hung kimu popo le uicha thanom a kichom jeng ji. Amani jong hung kigodoh lhonin South India a kona Simla jon dingin ahung kipatdoh lhon tan ahi. Dharma in apatna langa uicha tamtah ana vah a, ana sugenthei a lou ana kap ji pa umna chu doctor pa chu adongin ache tan ahi. Amani jong hiche pa chu avoh tah in avoh in, leikoh lai in, lei a chun avun alu sese adosah in ahi. Devika jong chun Dharma teni umna chu ahol in ahi. Dharma jong chun uicha kivahna mun adalhah lhah chun, miho chu uicha kivahna mun chu aseipeh in ahi. Miho jong chun uicha chu tamtah aga mu uvin, chule uicha vahpa jong chu aman uvin ahi. Devika jong chun Dharma chu jail a aum chu agamudoh in ahi. Dharma jail a aum lona pentah chu a uicha hin jucha khat adelna police ho gari aina hi agasuhkeh kha ahi. Hijeh a chu jail a aum ahi. Devika jong chun lahdoh nomlou sasa in Dharma le uicha chu police station a kon chun ahin lhatdoh in ahi. Devika jong chun mi phalou ho a kona ahoidoh thei lhon na dingin Dharma le Charlie nung jong chu ahin jui tan ahi. Hitia phat sottah akitol jou chun Charlie chu uicha vahpa gavoh a, uicha tamtah gahuhdoh pa ahidan chu ahin hetsah uvin ahi. Devika jong chun chuphat chun asuhkhel lhon chu ahin hethem tan ahi. Devika in aloiho khat akol in Dharma le Charlie ahinkho thusim hi vannoi het dinga so dingin agong tan ahi. Ni ijat ham khat jouvin Devika in jong Dharma le Charlie chu adalha kit tan ahi. Hitichun amani jong chu sum le pai langa chun ahung hahsa lheh lhon tan ahi. Dharma jong chun anatohna company a akitepna bang u chun sum le pai chu amu tapon ahi. Amani anei khamkham chu hinthei theina ding chun aban kijoh u tan ahi. Akhoh aman agari thao lhon chu ahung bei kit tan ahi. Amani jong ache be thei lhon tapon ahi. Vangphat umtah in mi ni amin Bakshi kitipa le auicha Blackie chun ahin pupa lhon in ahi. Amani jong ni ijat ham khat chu Bakshi kom chun aum lhon tan ahi. Bakshi jong hi heartbroken tah mi khat chu ahin ahi. Ajinu toh ama jong hi kihetkhel to jeh a ana kikhen lhon dan ahi. Ama dinga jong uicha Blackie chu ahinkho a dinga kipana pen, amonna pen chu ahi jeng tan ahi. Amani hitia ni ijat ham khat aum jou lhon chun Charlie le Blackie jong chu ana kidei lhon in relationship in ana um lhon tan ahi. Dharma le Charlie jong che dingin ahung um kit lhon tan. Hijeh chun amani jong lunghel tah chun akiveto lhon tan ahi. Hitichun amani jong chu akitol tol kit lhon tan ahile, athao hung bei kit phat na chun aman jong thao sunsun sanga tin agari chu ahin kijoh u tan. Bus a ahung kitung lhon tan ahi. Amani jong boina umlou chun kipah tah chun ache jing lhon tan ahi. Hitia ache jing lhon a alhun ding kona ahin, gari jouse chu akikham in landslide jeh chun sepai hon gari khatcha asol tapouvin ahi. Dharma jong chun army ho kom chun aboina thu chu aseiyin, thil umdan ho chu asei tan ahile army ho chun asol deh pouvin ahi. Hitia Dharma jong akitom tho jeng phat chun alamkai pau toh chun akihousah tauvin ahi. Vangphat umtah chun army officer pa chun Dharma le Charlie hinkho thusim jong chu ana simkhan ana hen ahi. Army officer pa chun Dharma koma chun, tujan lang kichol lun lang, jingkah le army ho a kona thil jouse akisuhna uva tengle che tan, atin ahi. Jingkah matah in amani jong chu buh bang lah dinga chun ana che lhon tan ahi. Amani dingin hiche buh bang lah a kichep le um chu apatna pen ahin athanom lheh lhonin, amani jong thanom tah in akichem lhonin akidai lhon tan ahi. Hitia amani jong akichep chai chai lhon phat chun camp lang ahung kile lhonin, jing le jingkah le in lang kile dingin aum lhon tan ahi. Jingkah hin Dharma chu ahung khangin ahile Charlie chu ana um tapon ahi. Ama jong akoma miho chu adong lele in, ahol lele in, akou lele tan ahi. Ajo jo nan mol chunga in khat ahin Charlie chu agamu tan ahi. Ama alel lheh jengin ahi. Achaina a dingin Charlie chu apomin, Charlie chu athi tan ahi. Ama jong hakap in akap in, hapen in apeng tan ahi. Dharma in insung langa uicha khat akaka chu ahin jan ahi. Ama jong achen agaven ahile, uicha nou ana hin ahi. Charlie nou chu ana hitan ahi. Aman jong kipah tah in uicha nou chu in langa chun ahin kichoi tan ahi. Dharma in jong Animal Rescue Center khat auicha Charlie min a chun ahongdoh tan ahi. Charlie athi tah vanga chun Dharma chun aloi phatah a anei, ahinkho hinkhel, auicha chu ahaimil thei pon ahi. Hichan chu tuni movie explain nabol chu ahitan, navet nom ding jong katahsan in, navet nom ahile subscribe neihin bolpeh dingin kahung taovin ahi.